Sawa. Hao ni clients wa Kwetu Sacco wanataka kupigwa picha. Hiyo picha pia tunahitaji, sawa, eh? Clients wale wengine next wa KIPS mjipange pia mpigwe picha. Kila client at least. Mpaka watu wa dola. Kila client. Sawa. Kenda wĩsĩkĩthya ĩndĩ nĩteka Laini Records. Ya, wĩsawa tema. So, tiwa mwana sio zote mosi. Tende na kwĩvangavanga ĩndĩ. Haya. Mogo, Mogo mko wapi? Mogo. Ngoja picha, picha, picha mami. Ma Mogo, please, tafadhali, faster, faster. Ve mũndũ wa Mogo nalika va? Aya. Yes. Aya. Wadola mjipange next. Thank you, Dola. Okay. Ma Dola meva. Dola, Dola, Dola. Ai, stima tisheni basi. Haya. Haya, sawa. Iko sawa, eh? Aya, wengine wa East Machawa. Ame ndo kuna wabau. Skills Center mwivange. Thank you. Skills Center. Skills Center. Haya, Skills Center ni hao. Thank you. Haya. Kickstart. Thank you. Haya. Neta wene bombo wa money maker. All right. Bristol Park, Bristol Park mko wapi? Mwendo kune wa bau. Haya, matandike mĩtũkĩ mĩtũkĩ mwana. Alafu sasa KIPS mjipange. Okay. KIPS, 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 KIPS. KIPS nĩ simũ ngama, okay. Oh, yes. Yes, nũndũ wa logo yao hivyo. Kwa sababu Alright. Sende na kwĩvanga vani kenda wĩthĩe. Nĩ mwasiri moko no vaya ndatĩkanĩ ĩno, yes. Sinema College ya KIPS, KIPS College. Ũndũ ũseo wa masomo. Wĩkĩthya kana andũ ĩndĩ nĩmekala ĩndĩ mongele. Ũsongelelete kĩsomo mwĩ, nũndũ kĩsomo nĩkyo ng'ũndũ ya mwana waku. All right. Thank you. Kama ma security nĩ moka, ma patrol. Ĩtwa mobile patrol. Tuko sawa? Jamaa wa kamera, tuko fiti? Tuko sawa? Thank you. Yes. Nĩ kwenda ũsĩ wa kameme ka Mbaitu FM 95.5, my DJ. Ah, sijali, sijali. Yes, twende na kuipanga panga. My DJ wangu kidogo ameingia mtaani kidogo. All right. Yes, nĩ kwenda ũsĩ wa kameme ka Mbaitu FM 95.5, twende kwambieni msafara witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwambĩa va sokonĩ wa Mũlolongo wĩtawa Soko Mũyo. Ithyĩ ma Mbaitu FM ta mwathi kyathĩ ta mwĩa mũthenya wa Friday, tĩkamũka nenyu, na tithya tĩamũka nenyu andũ ma Mũlolongo. Makaima Mũlolongo mũiwangĩte ata? Bado mũnzie ituko mbona mbesani? Kaumya mbesa yaku ise kana ũkona ũthi wilio. Taziani, nĩtwa Johnston. Nake Jomo Kenyatta ndetwa Johnston. Yes, kũu ĩndĩ, nĩtũkwenda kwambĩĩa savalĩ itũ na timu amba ĩndĩ na kambuni syĩ kĩvathũkany'o na masukulu, ala ĩndĩ tũkĩte kũĩkĩĩthya kana maũndũ nĩmetha me sawasawa. O tũu bado twĩna masivitalĩ, kana twĩna sivitalĩ ũla twĩ naw'o, ũla ĩndĩ nĩ sivitalĩ wa Bristol Park, na ĩndĩ Bristol Park mena branch yo ngalĩkonĩ sya Kitengela, na ĩndĩ ta wĩ mwene nthĩ wa Mũlolongo, nenda kũtavya kana ĩndĩ no ũthoke sivitalĩ wa Bristol Park nĩ kana ũsikĩthya naku ĩndĩ nĩwamina kwĩka ata, wĩthĩe nĩwakwata ũiiti na maũndũ kĩtha nĩmetha me sawasawa. Sivitalĩ wa Bristol Park methĩa na matakĩtalĩ aseo, na matakĩtalĩ ĩndĩ wamina ũvika makũkundumĩa nesa na ũkĩthĩa maũndũ metha me sawa. Na kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nenda ũkwĩta kĩla client avike va stage nĩ kenda ũsikĩthya nĩwaneena briefly nĩ kenda wĩthĩe nĩtakũna maũndũ nesa. Nenda kwambĩa na makaĩ ma Bristol Park. Makaĩ ma Bristol Park me ngalĩkonĩ ĩva twambĩĩa. Nenda mũndũ ũla ũkwĩtha aineena ĩũlũ wa Bristol Park briefly, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwambĩĩa. Ũtũnenge mowau ala angĩ mwĩtaa. Ĩsĩ kwa andũ mawĩie mowau angĩ ma kũtia ngũa mana no arembo. O mũndũ kĩla syakwa tongethe ũnĩ aya mũkate nayo ndisi ĩsu kana nĩmwĩtaa. Karibu tena sana, nenge masyĩtwa maku na ĩndĩ ũkĩtũvya ũsĩ wa Bristol Park. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Manthi wa Mũlila, ndakĩtalĩ Bristol Park Hospital, na twĩna branches Nairobi tatu, Kitengela na Machakos, Utawala, Tasia na Fedha, Kitengela na Masaku. Bristol Park yĩ na matakĩtalĩ qualified, services syonthe, surgery, Jonjo asya ala mamũkaa makatiwa ala menda counseling, eh? We also offer counseling services. Twĩna outpatient, inpatient, dialysis. Dialysis syũngamĩawa nĩ NHIF yonthe. Nĩtwosaa almost 98% of the insurances we have in Kenya. Na sivitalĩ wa Bristol Park wĩna ila tũmĩtaa ambulance emergency services. Kwoou twĩna tũthangũ twa mũndũ e thĩnanĩ, akakũna simũ, akoswa vala ũĩ, akatwawa kyaũ? Sivitalĩ. Kwoou all services twĩ nasyo. Vayĩ ũwau tũtaitaa. Twĩna plastic surgeon, general surgeon, orthopedic surgeon, gyna, everything. And we have what we call outpatient clinic sya specialist. Clinic kya mama, clinic kya surgery, mavĩndĩ, ĩla tũmĩtaa ma physician, twĩthĩaa nasyo syonthe mpaka nutritional counseling, na twĩna psychologist and psychiatric services. Isu syonthe nũikwata katika Bristol Park Hospital. Kwoou, ũndũ mwatavw'a ma Mũlolongo, twĩna branch Kitengela, ĩla ĩnĩkwosa all insurances. Kwoou, mwĩathokye sivitalĩnĩ witũ wa kyaũ wa Bristol Park. Nĩkwatya nĩvika vu. Yes. Oh, yes, sawa sawa. Ĩndĩ nenda ũvanga maũndũ angĩ. Nĩkwatĩ nĩmwĩw'a ala tina mathĩna angĩ ma kũtiwa nĩ ngethe now'o mena skills. Mene meka atĩ nĩmethĩaa na counseling, eh? Kidogo kidogo ũkethĩa naku no wethe no wasũvĩka. Nakw'o maisha ĩteiwe tususye nthĩ ĩno na tĩte kwĩsa ũkwatana na matakĩtalĩ ta tĩmbĩsusya. Nenda kũmwĩtĩa Mũlandi kuma Kwetu Sacco. Nĩ kenda ũsikĩthĩrwa mũnengele moseo ma Kwetu Sacco. O briefly nĩ kenda wĩthĩe nĩtasonga na mbee. Nĩ kenda wĩthĩe maũndũ nĩmethĩa me sawa sawa. Haya, asante sana. Andũ ma Mũlolongo mwĩ aseo? Hai, kwani watu wameboeka bana? Watu wa Mlolongo oya! Watu wa Mlolongo ria! Watu wa Mlolongo ria! Kwe, ya. We, hii Mlolongo ndiye atie boeu. Nako kwa masyĩtwa nĩtawa MC Kĩsinga wa Mwaki kuma Kwetu Sacco. Ũũ nĩw'o vengi ũla ũtiele ndũmũtethya mwene nthĩ w'onthe wa Machakos County, na nĩtũetete branch yitũ, nĩtũũmĩvingũa vaya Kitengela soon, wĩse kwĩthĩa no ũke ũkafaidĩka. Branch ĩla yĩ vakuvĩ kwa oyu nĩ ĩla yĩ Machakos Town, vaya vakuvĩ na mũsikiti, kana next to mũkaawa wĩtawa Istanbul. Kwetu Sacco, kethĩwa wĩ mwanabiashara wa vava Mũlolongo, tũtembelee. Wĩtha ũtonya ũvingũa akaunti yaku ya biashara, na tũitonya kũũnenga ĩla yĩtawa biashara loan. Ethĩwa wĩna saluni yaku vava, wĩna kĩvanda kyaku vava, o ala mekũũya sokonĩ mũimbĩw'a, ũka vaya Kwetu Sacco, twĩtha tũtonya kũkwĩnũa na ĩla yĩtawa, not biashara, Faida Savings Account. Faida Savings Account nĩyo ĩtonya kũkũkĩlya kĩviasala. Ĩndĩ aa mwaitũ ala mwĩtha mwĩna ikundi na andũ ma bodaboda, tuko na Chama Savings Account ĩla ĩtonya ũkũkũkĩlya. Mwoka na kĩkundi, twĩmwĩkĩa asset financing, tũmũthooee matatũ, tũmũthooee mũtokaa, kana nisani yenyu ya ũkomboethya, kana tũmwakĩe plot, kethĩwa mwĩna kĩkundi kyenyu. Na ĩndĩ ndiminĩĩa ala mena syana nini, wale wa kina mama wale wako na watoto wadogo, twĩna Giraffe Junior Savings Account. Mwana waku ũkamũvingũĩa account, ũkamwĩkĩaa kĩnandũ kĩla mwei for the future, akiba yako ya kila mwezi ya mtoto wako. Sasa nataka kuuliza maswali mawili na nipeane reflector. Mtu mmoja, we mũndũ wa bodaboda, ĩ vakuvĩ? Bodaboda, unataka kuuliza swali? Tumesema branch ile iko karibu ni ya wapi? Nĩ vano we andũ ma bodaboda. Ya wapi? Wapi? Nena, ũka vava vakuvĩ, ũka vava vakuvĩ nũkwata reflector. Kuja hapa karibu tafadhali mzee. Haraka, haraka. Mzee, mzee, mzee. One, two. Twasya branch ĩla yĩ vakuvĩ nĩ yava? Nene yo vau. Asante sana, apewe reflector. Enengwe reflector ĩmwe vau. Mzee woka vaya nũvingũa account yaku ya biashara. Twasya nayo branch ĩla yũkĩte yĩtha yĩ yava? Kuna mtu mwingine wa bodaboda anaweza jibu? Yeah? Nũkia. Utapata t-shirt. Tumesema, kuja, kuja jamaa, jibu. Haraka, haraka. Ya, kase kwĩke kasĩte mũno vyũ. Twasya branch ĩla yũkĩte yĩtha yĩ yava? Nene o vau. Asante sana. Apewe t-shirt moja hapo. Apewe t-shirt moja ya Kwetu. Tumesema the coming branch itakuwa ya Kitengela. Katũmũnenge t-shirt ĩmwe na kasendo vingũa account. Sawa sawa? Wĩsaĩthya nĩwevanga. Kwa kina mama tumesema tuko na account inaitwa aje ndio mama mmoja apate t-shirt? Tumesema account ya mtoto inaitwa aje? Moja tu. Kuja, kuja madhe upate t-shirt. Njoo. Mpe t-shirt moja. Asante sana, Giraffe Junior Sevens account. Basi tumalizie kwa kusema, vengi ũla ũtiele ũmũtethya Mũkamba w'onthe na mũndũ wa Machakos County nĩ Kwetu Sacco, na ĩndĩ mũyĩkala mwĩthukĩĩsye Mbaitũ FM, andũ maitũ, thayũ witũ. Asanteni sana. Thanks so much, asu nĩ ma Kwetu Sacco. Nenda ĩndĩ kũmwĩtĩa ma Kips College. Nĩwĩsĩ kĩsomo ĩ kĩndũ kĩweta. Yu George Ombe nĩ vai, by the way, nzomete maũndũ ma ũtangaasi. Na sukulu wa Kips, by the way, nũsomethasya maũndũ aa ma ũtangaasi. Ti sawa sawa. Wenda kwĩsa kwĩthĩa Willy ota George, wĩsae mũnuka ta ngoma komitakwa. Kips College mevo, karibu. Nenda ũmũetea ngethi syetu kuma sukulunĩ wa Kips Technical College, ũla nĩ sukulu wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na Kips Technical College nĩ private institution ĩla ĩlidĩte nthĩnĩ wa Kenya, na mũno mũno nĩ sukulu wĩ vakuvĩ na mũsyĩnĩ wa Mũlolongo. Nĩngwenda kwasya kana sukulu ũũ witũ wĩna mbonge syĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Twĩna TRC ĩla yĩ vaa Roysambu, twĩna Afya Center Building, 11th floor, twĩna mbonge ĩngĩ vau Philadelphia House kũsianĩa na Afya Center, twĩna kũya main campus yitũ ĩla yĩ vaa mũsyĩnĩ wa Donholm. Kwoou nĩngwenda ũweta kana twĩna courses kĩvathũkany'o nũndũ kĩsomo nĩkyo kĩla kĩndũ matukũ aa. Na nthĩnĩ wa college ĩĩ yitũ, kĩsomo ti kya mũndũ ũla ũminĩte form 4 e weka. Kĩsomo nĩ kya kĩla mũndũ. O we waminie sukulu tene, na we wĩna mwana, kana wĩna brother, kana sister, kana nĩ relative ũnaminĩte sukulu mĩtũkĩnĩ. Nĩngũweta kana twĩna courses kĩvathũkany'o, twĩna course sya engineering, twĩna ICT, twĩna maũndũ ma ũtangaasi ta journalism, twĩna tourism, twĩna maũndũ ma hospitality, na pia nĩtũofa maũndũ ma languages, na twĩna advantage ya sukulu ũũ witũ, kana wa register any of the long courses ta business, hospitality, tourism, kana engineering, kana journalism, nũtonya ũsoma foreign language ta French, Spanish, Italian, syonthe nũsoma ĩ free, nũnengawa ta free, pamoja na computer packages nĩsyĩngwa free. Na pia twĩna short courses, ila nĩ maũndũ ma pastry, maũndũ ma ICT, maũndũ ma languages, isu syonthe twĩmbwa nasyo nthĩnĩ wa sukulu ũũ witũ. Nĩngwenda kwasya kana twĩna intakes ina kwa mwaka. Twĩna intake ya mwei wa mbee, mwei wa kana, mwei wa mũonza ĩla nĩendee, na intake ya mwei wa 10. Na nthĩnĩ wa course, sukulu ũũ witũ twasasya kana Kips Technical College nĩyo sure path to success. Kwoou ete mwana waku vau nthĩnĩ wa Kips Technical College, ona walika website-inĩ yitũ, nũtwĩthĩa vau courses sitũ, kĩla kĩndũ. Na fees nĩwanie mũvuko waku, nĩ vamwe na kũĩva fees waku na installment. So nĩtwathokya mũno, wona mũndũ yote branded, wĩna t-shirt yakwandĩkĩtwe Kips Technical College, me on the ground, no mũkũlye ĩkũlyo yote kuhusu college ĩĩ witũ. Karibu mũno. Asante. Thanks so much, asu nĩ ma Kips College. Maitũnengelelya isomo ila nĩmethĩa maisomete nthĩnĩ wa sukulu woo. Makai ma Mũlolongo, ĩndĩ mũmboekete ata? Ve makai mesĩ kũsũnga? Mũna ũmwe wĩsĩ kũsũnga kana mĩna ĩlĩ ĩsĩ kũsũnga Mũlolongo? Ĩwa, mwana ũngĩ nĩ ngovia? Ũka, ũka, ũka. Manthe, ve mwana ũngĩ? Wĩ fiti? Ũka. Na ndinengo, nenge t-shirt ile sya Mbaitũ vau, please, tafadhali. Nenge t-shirt ile sya Mbaitũ. Madem mevo? We nũsũngĩthya mũndũ mũno? Ũka. Onaku? Oh, thank you. Ũka. Mwana, thengea ũka wa. Bado wĩw'ĩte mũyo mũno mwana nĩkĩ? Wĩtawa ata? Ta Mambo. Mambo. Wona nũsũnga kĩndũ kima. Kana nakũnenga kethe nũsũngĩthya. Alright. Wĩtawa ata mũna? Nĩtawa Mesha na mwĩsũkũũe wa Kalewa. Ya, mwĩsũkũũe wa Kalewa vũkie kũ Mũlolongo na ũtũaa kũ? Nĩtũaa kũ. Kũu nĩkw'o mĩsyĩnĩ? Kũu tikw'o mũsyĩnĩ, kũu nĩkĩte ũsoma. Ũkĩte ũsoma. Ya. Kana nĩ wĩ ũmwe katĩ wa timu ĩtĩ nayo? Ĩĩ, nzomea maũndũ ma ũtangaasi. Wenda ũtw'ĩka mũtangaasi? Ũnenga namba ya simũ. Sawa, mimi. Mwĩ tayari kũsũnga? Wenda ũ katĩ wa ome elĩ, wenda ũsũngĩthya ũ? Wenda ũsũngĩthya ũ katĩ wa elĩ? Sakũa, sakũa. Sisya nũũ katĩ wa asu elĩ. Kidogo DJ. Sakua katĩ wa elĩ nũ? Sisya. Iya. Kamwana kaa ndũvunja. Kamwana kaa ndũmina kaa. Eh? Nĩnengwe ngethe ĩngĩ ĩmwe. Nĩnengwe ngethe ĩngĩ ĩmwe. Nenda, we ni mwanaume, si ngethe bwana. We si, nenda ngethe ĩngĩ ĩmwe nĩlosũnga. Wĩ sawa, mrembo? Ah, ũsu nĩwongopa. Ũsu eka ũkĩa. Thank you. Haya. My DJ, tuko sawa? Tuko sawa, my DJ? All right. Nenda ũsikithe, nenda mambo ũtonyi ũtwĩka. Mwana wona mwana wa kĩtula. Nũsĩ nĩ mwana, nĩ mwana e weka. Mwana wa kĩtula. Tuko sawa, my DJ? Haya. Twende kazi, my DJ. Yeah. DJ kidogo, DJ kidogo, DJ kidogo. DJ kidogo, DJ, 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 DJ. Tĩkũshuti video va. Kati mwe nĩwashutiwa isu video tene nami. Na ni sawa sawa. Nenda kuona ũkĩsũnga ũkĩthengea, osa simu. Nũona, osa simu nesa sawa sawa, sawa sawa. Haya, twende kazi ma DJ tena. Haya. Hello, hello. DJ, DJ, DJ. Mwana kakũnenga t-shirt, nũũmina nĩ mũndũ mũka. Mũndũ mũka nũkũmina. Ĩkĩa t-shirt ĩsu ya Mbaitũ, nĩ sawa sawa. Naku ĩndĩ ĩkĩa ĩno ya Mbaitũ. Mũnande ndombo nĩũsũngaa ata wĩ weka, ti sawa sawa. Lakini amba kwova ovu wovetũ ndatĩkanĩ ĩmwe. Nenda kũmwĩtĩa ma Mogo. Please, tafadhali. Mogo, karibuni. Nĩkenda mũtũnenge moseo ma kwĩkwatĩa motorbike. Sawa sawa. All right. Andũ ma Mũlolongo mwĩ aseo. Naitũ twĩtawa ma Mogo Auto Limited, kambuni ĩla ĩtongoetye kwa kũnengana mota kwa mũkopo. Na twĩenda kũmũtavya branches sitũ vala syĩ ũvandenĩ wa Mũlolongo, na nĩkwatya ingĩ nĩmasyĩsĩ. Twĩ vandũ vetawa Platinum Miles Mũlolongo, yĩ vaa ĩtheo. Na oyu twĩ vau tũtesaa Skygo. Ngalĩko ya ĩtheo twĩ vala mũkwataa mota yaku ya Honda. Na ĩndĩ tũnengana mota syonthe, no ĩthwa ũyĩkũlya tũnengana mota syĩva, tũnengana mota syonthe. Wenda mota ya Skygo, wenda mota ya Ojin, wenda mota ya TVS, wenda mota client ũkwenda mota kũkonenga silingi 500. Nake ũla ũkũvikĩa kwosa na mota ĩsu, kwa ngelekany'o, twĩna nduka syĩtawa Mogo Shops, tũkaũnenga fuel voucher ya 3000. Waĩle kwĩka ata nĩ kenda ũkwate mota yaku? Waĩle kwona kĩvandĩ kyaku, kwakana KRA pin, na ĩndĩ ngaranda no ũmwe. Na ĩndĩ twĩna offers kĩvathũkany'o, ve offer tũmĩtaa best Twĩkombea na kambuni ila ingĩ. Twĩna offer syĩtawa Boda VIP. Boda VIP nĩkwatanĩthye kambuni ĩla ĩthaa na VIP peke yake nthĩ yitũ ya Kenya. Katika Boda VIP wĩka ata? Etha wĩosa mota ũmũnthĩ ũna deposit ya mota ĩsu nĩ 20,000. Wongela 10,000 ĩũlũ kana 20,000 ĩũlũ, tũkĩkĩa katika kĩndũ kĩtawa Boda VIP. Boda VIP yĩũtonyethasya we wosa naitũ na mũndũ ũngĩ wosa na kambuni ĩngĩ, wĩthi kũmina kũĩva mota yaku, wĩtha ũsevĩte silingi 35,000. Na ĩndĩ o yuyu Wakatano ũnathelile, nĩtũnavingũie nduka nene vyũ Masakũ, paaya Masakũ Prisons. Nduka ĩsu nĩ nduka ya Mogo, kana ĩla tũmĩtaa supermarket sitũ. Vala ũkwataa mota syonthe ungu wa kĩala kĩmwe. Wenda mota ndũmĩku, wenda mota nzaũ, ũkwataa vau. Na ĩndĩ wĩnengwa fuel voucher ya 3000. Na watũetea mũteja pia, wĩkwata silingi 500. Ũvandenĩ wa Ilovi, vaa nĩkwatĩtwe vakuvĩ na Ilovi. Twĩ vaa GM, wathea na lelũ wa GM, ve vandũ vetawa Subaru Kenya. Nũkwĩthĩa nduka ĩkwĩta Mogo Mega Store, kana nduka ĩla nene vyũ katika Mogo Kenya. Vau nũkwata mota syonthe, mota ndũmĩku, mota ĩte ndũmĩku. Na ĩndĩ, andũ ma bodaboda ala me vano, nĩtwĩsĩ twĩ andũ aingĩ aandĩke, na mũndũ wa silingi 300 kana 400. Mota ĩsu wandĩkĩtwe ũtwaa, o no katwaa kwa kĩlungu kya myaka 10 ĩtw'ĩka yaku. Lakini twenda ũkwata mota yaku we mwene. Kwa kĩtumi kĩu, ndũkethwe na wasiwasi nĩkwĩtha nĩtwĩsĩ deposit nĩsyambatie. Twĩna mota ndũmĩku. Mota ndũmĩku no ũkwate kwa deposit ya silingi 10,000 kana 15,000. Kwoou ndũkethwe na wasiwasi. Mota yonthe ĩla ũkwĩthwa ũyenda, wĩna mbesa mbĩanu kana ũtena mbesa mbĩanu, ũka maovisinĩ maitũ, tũneenanie, tũnenge mota ĩsu. Ti sawa sawa? Na ĩndĩ ndiminũkĩlya, nenda ũnengana mĩthĩnzĩo. Nenda ũnengana mĩthĩnzĩo kwa andũ elĩ kana atatũ ma bodaboda. Na ũmũnthĩ ũũ twĩnengana t-shirt, na pia twĩna oil. Nĩenda mũndũ ũmwe wa bodaboda wa vaa Mũlolongo atũtavye nduka ĩla ĩtesaa Boxer vaa Mũlolongo yĩtawa ata na yĩ ĩva. Ve mũndũ wĩsĩ? Ũla wĩsĩ oke vakuvĩ. Nduka ĩla ĩtesaa Boxer Mũlolongo yĩtawa ata na yĩ ngalĩko yĩva? Yĩtawa Platinum na yĩ vaya Mwinga Mũseo. Nĩ sawa sawa. Vaa Mũlolongo twĩthaa na nduka yĩtawa Platinum Miles, na yo kũnenga mota sya Boxer. Ti sawa sawa? Na ĩndĩ namwĩa twĩ ngalĩko ĩya yĩ ĩtheo, ve vandũ vetawa Aloiki. Aloiki ĩnenganaa mota sya Honda. Lakini wathi ovisinĩ witũ, wenda mota yonthe nũvikĩa na kũkwata. Wenda Ojin, wenda Skygo, wenda mota yonthe nũvikĩa na kũthi kũkwata. Na ĩndĩ nĩnamina na kwasya atĩĩ, twĩ vaa twĩ vakuvĩ na GM. Ti sawa sawa? Kwoou ũketha ũyenda mota yonthe, yĩtha yĩ ngũũ, yĩtha yĩ nzaũ, ve nduka yitũ yĩ vaa GM yĩtawa Mogo Mega Store. Nasya yĩ vandũ veta, yĩ ĩtina wa nyũmba yĩtawa ata? Subaru. Yes, twĩna nduka nene mũno vyũ ya Mogo, na yĩ vandũ vetawa Subaru Kenya. Ũmwe GM o vanini, wavĩta kambuni nũsu ũtesaa mota wĩtawa Bomb Mill, twĩ vau ĩtina. Na ĩndĩ wavikĩa na kũvika ndukanĩ sitũ, nũkwata offers syĩ kĩvathũkany'o. Nasya wathi katika nduka sitũ ila syĩtawa Mogo Mega Shops, nũkwata mauta. Nasya nĩ mauta ma mbesa siana ata? Ũla wĩsĩ ũsũngĩo ũsu athengee vakuvĩ, ngavikia na kũnenga zawadi yaku. 3,000. Ĩndĩ twasya, wooka katika nduka sitũ, ila nĩ Mogo Shops, ũkavikia na kũkwata fuel voucher ya silingi 3,000. Ti sawa sawa? Na ĩndĩ watũetea mũteja, ũkavikia na kũkwata silingi 500. Nĩ mũvea mũno andũ ma Mũlolongo. Twamũthokya ndukanĩ sitũ syonthe, vaa twamwĩa twĩna Platinum Miles, yĩ vaa ĩtheo, vaa ve Skygo, na wavika Skygo, matukũ aa twĩta Skygo. Na ĩndĩ vaa ĩtheo, vaa Connections, twĩna nduka yĩtawa Aloiki. Na ĩndĩ twamũthokya Masaku ũmũnthĩ, courtesy ya Mbaitũ FM, Paul Isaac, nĩ kenda atũminĩe kyathĩ vau. Asante sana. Yes, asu nĩ ma Mogo Auto Limited, wenda mota ũnenthea nĩ vane makũnengelelya motorbike. Mĩnaa ya bodaboda mwĩw'angĩte ata? We mwana ũũ wĩkĩie helmet kuma kwakya ndũnesa kumya ũka. We wĩkĩte red we ũka vaa. Yaani wĩkĩie helmet kuma ĩla wambĩĩe ũtwaa mota kwakya na ndũnesa kumya mwana ũũ. Kana w'o wosa na ĩkĩte earphones matũ kwanza. Ĩtĩ mwana. Ũũ wĩtawa ata we mwana ũũ? Nicholas. Ũneena na vinya, nonaya? Nicholas. Ndũneena vinya. Na nĩngwenda ngũtũme kwa Mogo makũnenge ĩndĩ helmet ĩngĩ, nũndũ ĩno nandethele. Ĩndĩ kwa valũkangĩte mũno ata? Ano helmet ĩsu, ũtwete mota kwa ĩlungu yana ata? Mwaka ũmwe na nusu. Wĩna driving license? Aiye. Ya. O, ngalĩ ĩsu ya polisi yesĩla vambĩte ĩyo. We, ũtumĩte ũtosa license nĩkĩ mwana? No ngwosa. Nũkwosa? Kangũnenge reflector, ũtwae ĩndĩ motorbike wĩkĩte reflector, nĩ kwondũ ũseo wa Mogo. Na ũkĩkĩte kana wathokea ovisi wa Mogo. Ti sawa sawa, nĩ kenda ũsikĩthya ĩndĩ nĩ wekwatĩa motorbike nzaũ. Nĩ kwondũ ũseo wa Kameme ka Mbaitũ FM 92.5. Tũkwetete moseo onthe kuma ĩndĩ vaa mũsyĩnĩ wa Mũlolongo wĩtawa Soko Mũyo. No nĩnengwa nzambo ingĩ ilĩ syĩsĩ kũsũnga. Ai, ĩla ũndĩ ũnenda ngethe. Nĩnengwe ngethe. Mũlolongo ve ngethe ĩngĩ ĩsĩ kũsũnga? Ĩĩ? Vaingwa ngethe ĩngĩ ĩsĩ kũsũnga na tĩsĩ Mũlolongo na kuma andũ mate wia. Ĩĩ? Meke asemo, we mũzee waku e va? Na mana ndũkwenda ũka? Ũkĩa kĩ? Oh, nakuelewa. Yu mũndũ ũtesĩ kũsũnga anengwa t-shirt ata? Simwa bado na ĩndĩ ma Kickstart ala makwetete vombo wa Money Maker, na ĩndĩ ũũ nĩ vombo ũkwĩkĩĩthya kana ĩndĩ nĩ waĩma nesa ũte na wasiwasi mũũndanĩ kwaku kĩvũli kyĩthĩa kĩvo, na ĩndĩ ũkĩsikĩthya ngetha yaku nĩendee na kwongeleka. Kana nĩmwĩte anene nenyu. Habari yenu nyote. Na nimefurahi kuona hapa, mi naitwa Bethel kutoka Kickstart. Tunafanya maneno na pump. Tegemea mvua. So tuko na hii mashini yetu ambayo inawasaidia kutoa maji kutoka kwa silanga, kutoka kwa river na pia kutoka kwa tank. Inapatikana katika mbili. Kuna ile ya kukanyaga na kuna hii ya kupiga na mikono. Pump zenyewe ni za bei rahisi na mkulima wowote anaweza hii. Ĩndĩ kinai mwanya nũndũ mũthenya nĩ wa ũmũnthĩ ĩndĩ. Twelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ, na vala ĩndĩ tũkwĩthĩwa twĩ na Mbaitũ Night mũkawanĩ wa Laisak. Wavika vu ĩndĩ ngalĩkonĩ sya Masakũ, kĩise kĩla kĩnene kĩthĩa mũkawanĩ wa Laisak. Wavika wĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Skill Center. Asante sana. Tũimũthokya andũ ma Mũlolongo inyuonthe katika road show ĩĩ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Jonathan Kĩmũle wa Maũndũ. Sukulu witũ wa Skill Center wĩ along Kangundo Road. Lelũnĩ mũnene wa kuma Nairobi kũthi Kangundo. Wavika vandũ vetawa Malaa, kũng'etheanĩsya na police station ya KBC, kĩlomita 3 kuma lelũnĩ ũsu mũnene wa kũthi Kangundo. Twĩ na courses kĩvathũkany'o ila tũsomethasya sukulunĩ witũ. Course sitũ, o tondũ ĩsyĩtwa yĩtawa The Skills Center, nĩ sya ũnenge syana sitũ na andũ maitũ ũtũĩka ũla mwĩanu kwondũ wa kwĩthĩa nĩmeetethya maũndũnĩ moo ma mũthenyanĩ wa ũnĩ. Twĩ na courses ta electrical wiring, plumbing, motor vehicle mechanic, hairdressing and beauty therapy, plumbing, food and beverage production. Isu course isu twĩ nasyo syonthe ikuaa ĩlungu ya myei 6, na fees witũ nĩ mũnyanyae wa mũvuko waku. Wĩ na ũte na mbesa syonthe nĩtwĩtĩkĩlĩtye ũkoka nĩ kenda ũkethĩa nĩtwa avola. Njianĩ vala mwana waku waĩle ũkwata certificate kuma NITA, na nĩtũsomethasya masomo amwe mana mwana waku ĩla wooka sukulunĩ witũ, ta ũtũĩka wa kũmanya maũndũ ma kompyũta. Nĩwĩsĩ matukũ aa mũndũ atesĩ kompyũta yu, katika teknoloji ĩla twĩ Kenya ndesa kũendeea nesa. Lakini nĩtwĩthĩaa na masomo ma computer mana, life skills nĩ mana, communication skills nĩ mana, na pia entrepreneurship. Ũkethĩa amina ũsoma no ũtonya kũmanya ũndũ ũtonya kwambĩĩa wĩa wake. Ti lasima akathi ũmanthaa kũandĩkwa. Matukũ aa mawĩa ma kũandĩkwa nĩmethĩiwe na vinya mũno. Kwoou amina kwĩthĩa na maũndũ asu na skills ingĩ tũkwongela ĩũlũ, no avikie kwĩthĩa atonya kwĩyĩandĩka we mwene. Na nĩtũũmũthokya inyw'onthe sukulunĩ ũsu witũ. Twĩ na boarding facilities kwa eĩtu na anake, na nĩ mbĩanu ũkethĩa vai na, twĩ na accommodation mbĩanu ũkethĩa mwana waku ndathĩnĩka o na vanini. Kwoou ooka vau ethĩa ndũkwenda, ndwĩ na vandũ ũtonya ũkoma, accommodation twĩ nasyo sya kwĩana. Asante. Okay, mwana wembea, nĩkũlya makũlyo elĩ, andũ ma East Mart makĩvanga na ma Dollar, nĩ kenda nĩmwĩtie ĩndĩ Karanga. Twasye sukulu witũ wĩ ngalĩko yĩva? Twasye sukulu witũ wĩ va? Ũka, ũka, kaũtũtavye. Sisya ndũkakongwe nĩ mwana ũsu wa mota nake ayovete. Tũtavye masyĩtwa maku wĩtwa atano, katavye sukulu wĩ ngalĩko yĩva? Okay, nĩtawa MC Kasta, sukulu wĩ along Kangundo Road. Nĩw'o nĩwakwata? Alright. Mũnenge t-shirt, mũkwatĩsye t-shirt kwondũ ũseo kwa Skill Center. Nĩ kĩsomo kĩva na kĩva? O kĩmwe ngwenda ũndavye kĩsomethasyo Skill Center ũka mami. Mami sisya kamota ve kamota kevu na mwana ũsu ndĩsĩ anyw'ĩte kĩ. Ombola, ũsiĩtie ngalĩko syonthe. Thank you. Wĩtawa ata? Kwa masyĩtwa nĩtawa Naomi, vetha ya dressing and beauty therapy. Nĩwakwata? Haya, thank you. All right. Tutavye sukulu ũngĩ nĩ mindo ĩsomo ĩngĩ ĩsomethasyo nĩ ĩva? Ah, thanks so much. Ũka. General Commander, kĩsũngũ kingĩ ndiĩsĩ kana tũmina ũmũnthĩ. Wĩtwa ata? Masyĩtwa nĩtawa Gideon Ndamboki. Yes, tutavye ĩsomo, masomo angĩ masomethasyo vau. Nĩ plumbing. Nĩwakwata? Thank you. Ĩkwatye t-shirt. Nendai nĩ kũmwĩtĩa ma East Mart nĩ kenda ũsikĩthĩa nĩ matũneenea. Na ĩndĩ tĩkĩvanga nĩ kenda ũsikĩthĩa nĩ tekata nĩ twasama karanga. Ti sawa sawa? Karanga no kekiwa ata? No kekiwa ata? No kaiwe tiwa? Nenda, Karo, please, nenge t-shirt ĩmwe ya Mbaitũ nĩnenge madam ũyũ wa wĩna mwana. Ve madam wĩna mwana ũngamie vaa kumĩla twambĩie. Wĩna mwana kũngamia vaa kumĩla twambĩie na ndomũnenga t-shirt. Nĩ kenda wĩthĩe ĩndĩ. Nake nĩwekala avya Mbaitũ. Na kwa kana kuku ndĩsĩ wĩsoketa Mbaitũ kana. Eka nĩmwĩtie ĩndĩ ũmwe wa East Mart nĩ kenda wĩsikĩte nake ũnamũnengelelya moseo ma East Mart nĩtũnenga branches syo. Andũ maitũ mwĩ aseo? Ĩĩ, kana mwenda nĩmwĩte Mbaitũ, Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Koleta Mũsyoka wa Ndũnda. Nauma supermarket wĩtawa Eastmart. Eastmart Supermarket. Ĩla nĩ supermarket yĩna syĩndũ syĩna mbei nzeo, syĩndũ syĩna mbei ya nthĩ mũno vyũ kwĩ nduka ingĩ syonthe. Supermarket ĩsu Eastmart, twĩ na mbonge sitũ, ila nĩ kwĩthĩwa ĩmwe yĩ vaya Eastleigh Section 3, na ĩngĩ yĩ River Road, na ĩngĩ yĩ Mfangano, na ĩngĩ yĩ Tom Mboya. Nĩtwew'ana mpaka vau? Nĩtwew'ana mpaka vau? Ndanamba kũlwa, twĩ na mbonge sitũ 10 in five counties. Na Nairobi nĩnaweta mbonge sitũ ina. Kwoou twauma Vuvu, twĩ na ũvonge ũngĩ wĩ Gilgil. Na twauma Gilgil, twĩ na ũvonge ũngĩ wĩ Merika. Merika yĩ Mwea. Na vau Mwea bado twĩ na ĩngĩ yĩtawa Mwea Highway. Twauma vu twĩ na Kajiado County, Kajiado County. Twĩ na supermarket yitũ yĩ vu yĩtawa Kajiado Branch. Na katĩkatĩ wa Kajiado County, twĩ na Kitengela Branch. Andũ ma Mlolongo nĩtwĩw'ana? Nasya twĩ na Kitengela Branch, ambayo nĩ vakuvĩ nenyu vyũ. Na twauma vu twĩ na branch yitũ ĩla yĩ Ũkamba yĩtawa Tala Branch. Kwoou vau nĩvo tũendete, Na twĩ na maũndũ maseo maingĩ mũno, na nthooa sitũ syĩ nthĩ vyũ. Sukalĩ witũ ndũvikĩte 400. Mwasisya mandukanĩ angĩ mũyona 400. Sukalĩ sitũ syĩ nthĩ vyũ. Mũtu witũ wĩ nthĩ vyũ. Waĩ wawa mũtu ũngĩ wĩtawa Orex vaya. Wamina kũũwa nũongelwa mũtu ũngĩ. Ũnaona kakima kayongelwa kangĩ. Kwoou waĩ wawa mũtu nũũkwata ũngĩ. Ũũwe mũsele wĩ na mbei ya nthĩ vyũ. Ũũwe masavunĩ me na mbei ya nthĩ vyũ. Kĩla kyonthe nĩ mwĩsĩ ũndũ uchumi ũtũtwaĩte, lakini supermarket ya Eastmart ĩkasya, "Nĩngũmũtheesya thooa, nĩkwĩthĩwa mwĩ andũ maitũ." Mbaitũ mwĩ aseo? Nĩmwĩw'a maũndũ asu? Nĩmweew'a nesa? Andũ ma Eastmart, nĩtwamũetea moseo. Na kwoou, ngĩmina, nĩngwenda ũkũlya ĩkũlyo tu. Nũndũ Eastmart twasya, more savings, better living. More savings, better living. Kwoou, nĩ kenda wĩkale maisha maseo, ndũshop va? Wĩshop va? Wĩshop va? Kwoou nenda ũkũlya makũlyo. Na nasya, ĩla branch yĩ vakuvĩ nenyu ambayo nĩ branch nene mũno yĩtawa Kitengela. Twĩ na deli vau. Deli nĩ vala mwendaa mũkethĩa malĩu mauwe. Malĩu me na sang'ũ, malĩu me na mũyo mwingĩ mũno. Kitengela branch, ambayo nĩ branch nene mũno na nĩyo yĩ vakuvĩ nenyu. Yĩ na cereals sya kĩla mũthemba. Yĩ na mboka sya kĩla mũthemba. Yĩ na butchery ĩla ĩtesaa nyama nthime, nyama nzeo, nyama ĩte na mowau. Twĩ na maia kũu. Twĩ na syĩndũ sya kĩla mũthemba. Branch ĩsu wavika, ndĩsĩ kana ũkauma. Electronics syĩ vau, ngũa syĩ vu, tũsululu twa syana tũyĩ o vau. Kwoou, andũ ma Mũlolongo kũmwĩa ti ĩtina, nũndũ Kitengela yĩ vaa. Na ndienda ũminũkĩlĩĩlya nĩmũkũlya-ĩ, nũũ ũla wĩ na ũtonya ũnzũngĩa makũlyo makwa ta elĩ? Nĩenda andũ elĩ tu, na namina ũkũlya makũlyo aa, nĩenda mwone mũnene wakwa e vaa. Ũandĩkĩthye details syaku, wamina ũsũngĩa ũw'o, na ũivika mbranchinĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, nũũnewa details syonthe na nũkwosa namba yaku, nĩ kenda ũlatye gift hamper. Gift hamper ti kĩndũ kĩnini, nĩ syĩndũ wĩthĩa wĩkĩĩwe vandũ, na ũyĩthĩa nĩwakuwa nesa. Nĩtwĩw'ana andũ maitũ? Kwoou mũndũ wa mbee na mũndũ wa kelĩ, nĩenda andũ elĩ tu, mũndavye-ĩ, branch ĩla yĩ vakuvĩ nenyu yĩtawa ata? Mũndũ nĩenda tu mũndũ anetha wĩkĩte ũlĩsa vaa, nũnenga mwanya malĩse vaa masũngĩe makũlyo asu nũndũ ve na gift hampers siandĩkĩthw'a. Lĩsa. Mũndũ wa kelĩ, tafadhali, tũkatĩangĩe. Nĩenda andũ elĩ tu, nũndũ wandĩkĩthya details syaku syoswa mũnene wakwa e vaa. Branch ĩla twasya yĩ vakuvĩ nenyu nĩ yĩva? Kitengela branch. Nĩtawa Eunice Kilonzo kuma Mũlolongo, ĩla yĩ vakuvĩ naitũ nĩ Kitengela branch. Nĩwakwata? Wenda wone mũnene ũũ wakwa? Nĩwandĩkĩthye details syaku vu ũnewe. Alafu vena mũsemo twasya, vena slogan itũ ĩminũkĩlĩlasya paa ya nthĩ. Twasya yĩtawa ata, yasya ata? Twasya yasya ata? Ve mũndũ ũtonya ũnzũngĩa? Twasya yasya ata? Vai, ĩsu ĩ nusu, twasya yasya ata? More savings, better living. More savings, better living. Muone. Sawa, mwathimwe mũno, na tũikomana vaya Tala twĩke maũndũ maseo. Asante tena sana, asu nĩ ma Eastmart, nĩ makwĩa kana mena branch ngalĩkonĩ sya Kitengela, wĩ ngalĩkonĩ sya Mũlolongo ĩndĩ, thoke Eastmart ngalĩkonĩ sya Kitengela, nĩ kenda ũsikĩthya nĩweka shopping yaku. Na ĩndĩ Karanga ũkĩvanga, nĩ kenda ũsikĩthya nĩtwakwata kĩnzee twambĩe savalĩ, lakini tũtanamba ũsonga tena ma mũtu wa dola, ala ĩndĩ nĩ ma Kitui Flour Mills, ngwenda matũneenie na maitũnenga, nona ve ĩloli yĩ vaa ya dola, by the way, monengane mũtu na thooa wĩ laisi kabisa kabisa. Kwoou ĩndĩ, karibu. Andũ ma Mũlolongo mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Agnes Bahati, kuma Kitui Flour Mills, Machakos Depot. Twĩna mũtu, no ũmũnthĩ twĩna w'o vaa. Mĩtu yonthe twĩ nayo, twĩ na ngima, twĩ na nganũ, twĩ na mauta, twĩ na savuni, na twĩ na mũtu mpya kabisa wĩtawa Softy. Mĩtu yitũ ũmũnthĩ mĩmĩkwata na thooa wa nthĩ vyũ. Thooa yĩna discount. Alafu twĩna online services. Wenda mũtu wa dola, mauta, kĩla kĩndũ no ũode nthĩnĩ wa app ya Kitui Flour Mills. No download simũnĩ waku app ya dola. Aya, masya, asya mũtu ũla menaw'o waimbya wĩtwa ata? Eka mwana wake ũka. Karanga ivange. Asya nĩ mũtu, aye mwana ũkwate t-shirt yo. Mwana nũkwate t-shirt, ũka mwana. Nũkua syonthe ndi. Sisya mota ĩsu nĩkese kũkonga, ũsu nĩ mũndũ wendete wĩanĩ mwana. Ona mwana ũsu avakĩte kĩng'ela ngi ũkalĩkĩte ata. Ũka. Aye nĩ mwana nĩ namba kwĩta. Wĩtawa ata? Softy. Wĩtawa Softy? Yeah. Nĩwakwata? Na ĩsyĩtwa yaku wĩtawa ata? Joshua Kioko. Ona ĩsyĩtwa ta yĩtawa Softy kwanza. Ngea t-shirt nĩ kwondũ ũseo wa mũtu wa dola. Kamũtu kala kanini ka dola nĩ ka size yana ata? Keana ata? Ũkwatie we. Nĩ no mũmanthĩ ũmwe. Ũka mwaitũ. Ũka. Tela sisya mota ĩsu. Wĩtawa ata we? Faith. Kamũtu kala kanini vyũ ka dola nĩ ka size yana ata? 1 kg. Nĩwakwata? Aiye. Ũka. Ũka. Aya. We wĩtawa ata we? Nĩtawa James Sila. Kamũtu kala kanini nĩ ka size yana ata? 500 grams. Nĩwakwata? Kwata. Nusu kilo. Nenda kũmwĩtĩa Karanga nĩ kenda ũsikĩte ĩndĩ nĩwatũsũngĩthya. DJ wakwa, uko tayari my DJ? Uko sawa? Ĩsaani ya Karanga na no kaiwe. Tuma vaa twelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ. Mũthenya nĩ ũmũnthĩ wĩotĩthya vandũ vetwa Laisa. Natĩthya na aini me nguma kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Twende kazi my DJ. Mashabiki ma Mũlolongo tasya mwĩ aseo. Nyie nakwa nĩtawa Mani Mbilo, neetwa nĩthokye Karanga, kai mwĩte Karanga sawa. Mwĩlea nĩkĩ na nyie ninyie nĩtawa Mani Mbilo, Karanga e vaa nthĩnĩ neetwa ĩmũthokye. So Karanga, karibu sana. Karibu sana ndani ya nyumba. Twende DJ. Iwe. Wathi uko na u. Thank you very much, Bwana Komanda. Anone Komanda Muima mwano. Asante sana andũ ma Mũlolongo, lilikani kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tithia vandũ vetwa Laisak mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩo. Tithia na karanga na ngitaa sitha sikũnwa live live. Ti sawa sawa. Na ĩndĩ o tau bado, nthĩnĩ wa Laisak mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tithia na ndawa. Nĩmũkwenda kwona makitha maimwe store? Nĩmũkwenda kwona makitha maimwe store? Ũmũnthĩ wetha maiuse store vaya vandũ vetawa Laisak. Tithia na kana niko bado, nthĩnĩ wa mũkawa wa Laisak, tithia na Chalia, na ĩndĩ tithia na Mauda himself. Nũndũ wa kũmakwata sekere. Ti sawa sawa? Ũka na waku nĩ kenda ũmũkwate sekere, ndũkoke na wene. Ũka na ũla waku. Asante tena sana, ĩndĩ ene nthĩ na ekali ma sokoni wa Mũlolongo. Ithyĩ ma Mbaitũ FM twĩ vata nenyu, nĩtũkũka ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Thanks so much. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM, telekele ngalĩkonĩ sya Masakũ manene. Wasi andũ maitũ nĩ na ĩndĩ nĩkyo kĩtumi tũkie ũtindany'a na andũ maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twelekela Masakũ twĩthĩa mũkawanĩ wa Laisak ũmũnthĩ wĩno nĩ ũsĩ wa Mbaitũ Night. Kyathĩ kĩla ĩndĩ kĩkwĩthwa kĩthoma ũtukũ mũima nginya kwakya kũkya kũkyete. Kwoou ĩndĩ, ĩkĩĩthya kana nĩwavika mũkawanĩ wa Laisak, nĩ kenda ĩthĩ nĩtasũngaa na twĩkũna maũndũ nesa nthĩnĩ wa mũkawa wa Laisak. Ũkokomana na tangaasi na ingĩ me nguma. Kumelemeta nĩ Ũkamba Tamasha Karanga. Yes, o tou bado. Ũkokomane na mũndũ ĩndĩ wĩ Kativui. O tou bado ũkokomane na kana niko. Shalia, vamwe ĩndĩ na mũndũ wĩ mauta nthĩnĩ wa mũkawa wa Laisa Kahaven ngalĩkonĩ sya Masakũ. Twelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ kũu ĩndĩ. Ũkambaitũ Night tũmone kyathĩ kũkya kũkyete nginya kwakya. Right. Twende kazi, my DJ. Twelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ. Na ithyĩ ma Mbaitũ FM twĩna kyathĩ kĩnene vaya mũkawanĩ wa Laisa ũmũnthĩ wĩoo. Ĩkĩĩthya kana ĩna ndũnavĩtwa, ĩtwa Mbaitũ Night mũkawanĩ wa Laisa ngalĩkonĩ sya Masakũ. Yes, tĩthĩa na Karanga, tĩthĩa na Kativui. Yes, bado tĩthĩa ĩndĩ na John Mwasa Mauda, tĩthĩa na mũndũ wĩtwa Kana Niko nĩ kwondũ ũseo wa malĩu nelĩ. Na ĩndĩ bado tĩthĩa na Chalia nthĩnĩ wa mũkawa wa Laisaka. Ĩno nĩ Mbaitũ FM 92.5, wĩtawa Simba wa Ũkamba. Twendee na kumaalũka sokonĩ wa Mũlolongo, design ĩsu mũkwĩw'a. O vai loli nĩtĩ na atangaasi onthe ma Mbaitũ. Twelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ, twende kasi, my DJ. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mbaitũ FM, mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Mũnango witũ, Mbaitũ FM. Mbaitũ FM.